Thangṭhat timi hi Webster Bible nih chimnak ahcun thil pakhat khat a ṭhatnak kong chimchin ti khi a si. Thil pakhat khat a ṭhatnak kong chimchin ti khi a si. Khrihfami hna nih cu cung cun thangṭhatnak kan timi hi zeidah a si kan ti si ahcun Pathian sinah lawmhnak in a khatmi lawmhnak pek le upatnak pek khi a si. Pathian sinah kan i lawm hei ti sawsawh khi si loin lunglawmhnak in a khatmi nun he Bawipa kan i lawm tuk hei ti khi si. Ciar ṭiamṭuam in Bawipa kan i lawm tuk ti khi si lo thangṭhat hi. Lawmhnak in a khatmi nun nih Bawipa kaa lawm tuk ti a hei thangṭhatmi kha thangṭhatnak a rak si. A ṭhatnak le a vel sunhlawihter kha si. Laitlang ah vom kan kah tikah zeidah kan tuah tawn si si ahcun caw na kan thah tawn i puai kan tuah tawn i cucu Mirang holh in cun celebration ti si. Kum zakhat tlinnak hna kha celebrate kan tuah, kan i lawm tuk ti khi si. Cucu Pathian a dawtnak le a vel kha kan nunnak ah a kan toihmi kha kan i lawmh tuk tikah zeidah chuak? Thangṭhatnak a chuak tawn. Cucaah cun zumtu nun le thangṭhatnak timi hi ṭhen khawh a rak si lomi si. Zeiruang ah dah Pa Pathian hi kan thangṭhat tawn? A pakhatnak ah a dawtnak ruangah a si. Johan kuat khatnak dal li caang kua caang ah kan rel dal li chungah kan hmuhmi cu hleiriat hlei kua ah Pathian nih a kan dawtnak a langhter ning cu hiti hin a si. A fapa ngeihchun kha vawlei ah hin a ron thlah i amah thawngin nunnak kan ngei lai. A fapa ngeihchun kha vawlei ah hin a thlah i amah thawngin nunnak kan ngei lai. Dawtnak cu Pathian kan rak dawt hi a si lo i amah nih a kan dawt i kan sual ngaihthiamnak caah a fapa kan sinah a ron thlah hi a si. Bawipa min thangṭha um ko seh. Vawlei tuanbia, vawlei minung tuanbia, theih balmi dawtnak, vawlei caan dongh hlan lo kan theih laimi dawtnak vialte lakah a ngan bikmi cu Pathian nih misual vialte sual ngaihthiamnak ding caah a fapa ngeihchun te a nunnak a pek i kan caah raithawinak ding caah a fapa hi tuu fano bantukin vawlei ah a ron thlah i a ron kan pek piak timi dawtnak dah ngan deuhmi dawtnak cu vawlei tuanbia ah hin sermi tuanbia ah hin kan hmu kho ti lai lo. Midang nunnak ding caah mah fapa thihnak tuarter a siangmi kan biakmi kan Pathian. Nangmah le keimah misual zungzal nunnak kan co khawh nakhnga ding caah amah a fapa a thihter a siangmi Pathian dawtnak. Cu dawtnak cu kan biakmi Pathian sin lawnglawng ah a ummi a si caah cu a dawtnak ruangah cun Pathian hi a zungzal in thangṭhat awk tlakmi Pathian a si. Na hlawhtlin ruangah si lo, inn naa cawk khawh ruangah si lo, na catang na awn ruangah si lo, na rum ruangah si lo, na zawt ruangah si lo, na dam ruangah si lo i zungzal nunnak na conak ding caah fapa ngeihchun in aan khamh caah hin cu fapa ngeihchun te cu nangmah caah pek caah hin Pathian hi thil dang vialte khi chia dih law cu pakhat ruang te ahcun zungzal in thangṭhawk awk tlakmi Pathian a si. Cu ruangah cun Pathian hi kan thangṭhatnak a si. Pahnihnak, Pathian hi zumh awk a tlakmi Pathian a si. Zumh awk tlak a sinak hi chan vialte a hmun i a dong ti lomi zumh awk tlak sinak kha a ngeimi a si. Zumhtlak sinak kha zungzal in a hmun a ti. Zumhtlak sinak zungzal a hmun bia biafang pathum. Pathian zumhtlak sinak cu zungzal in a hmun. Nihin vawlei ah hin zumhtlak si lonak nih a ukmi vawlei a si. Nihin ah American le Russia te hna hmanh cucu kan tuah ṭi lai tiah min an thu i thaizing an lung an i tong lo i an let lengmang. Minung le minung zong hi biakamnak phunphun kan i pe tawn nain zeimaw caan ah cun kan i let ko. Pathian hmai le Khrihfa bu hmai ah minthut bakin nu le va hna hi bia kan i kam ko nain zeimawzat zeimaw caan ah cun kan i ṭhen huar ko. Vawlei minung paohpaoh, vawlei nih kan sermi biakam paohpaoh hi zumh awk a tlakmi pakhat hmanh a si lo nain kan biakmi Pathian zumh tlak a sinak cu zungzal in a hmun. Cu Pathian nih cun zeitindah a kan ti kan ti si ahcun kaan kaltak hna lai lo i kaan hlaw hna lai lo a ti. Kan cu Pathian nih cun a kan deuh lai lo, kan kaltak hna lai lo, kan hlo hna lai lo a ti. Nan caah van ah umnak hmun ka remh i nan sinah ka ra ṭha lai i keimah kan sinah nan um ve lai. kan sin ah nan um ve lai. Thil a ritmi vialte ra u, dinhnak kan pek hna lai. Ka hal u kan pek hna lai. Nan sualnak cu senduk bantukin sen ko hmanh seh law, nan sualnak cu horha bantukin ka ranter lai. Cu Pathian biakamnak rel cawk lo kan pemi Pathian hi nangmah le keimah bantukin a biakam a let lengmang mi Pathian a si lo, a biakam a fekmi Pathian a si. Zumhtlak sinak hi zungzal a hmunmi Pathian a si. Salm 117 a hme pasarih. Miphun vialte hna Bawipa cu thangṭhat u. Mi vialte hna amah cu thangṭhat u. A kan dawtnak fek cu a ṭhawng i zumh awk tlak a sinak cu zungzal in a hmun Bawipa cu thangṭhat u. Ka sinah zungzal in nan um lai tiah a kan titu Pathian hi a biakam a let bal lomi Pathian a si caah hin thangṭhat awk a tlak taktakmi a si. Pathumnak, liannganmi Pathian a si ruangah hin thangṭhat awk a si. Salm 96 a hme pali, Bawipa cu a lian a ngan i a sangpi in thangṭhat awk a si. Pathian dang vialte nakin ṭih awk deuh a si. Salm 145 hme pathum, Bawipa cu a lian a nganmi a si, fakpi in thangṭhat awk a si. A lianngannak cu kan hngalh khawh leng khi a si. Nihin ni ah nangmah le nih Pathian lianngannak tiah kan aupi lengmang mi hi Pathian sining taktak he cun a kephah can hmanh khi kan chim khawhmi a si lo i Bible hi zoh lengmang tikah hi Pathian kan biakmi a lianngannak hi kan hngalh khawh leng tiang minung hmurka nih hei langhter ding ah khin a si kho lomi lianngannak a ngeimi a si. Hi minung hmurka hi cu zeihmanh khi dah chim khawh lo ti ahcun Lianlian pa he Norway in Denmark ah kal ding kan si i rili kam ah an van kan chiah i motor cu an kan thlah i tilawng chung tiang an kan thlah. Ziah hi hi zeidah si hnga kan tilawng chung cu an kan thlah ko an chuak ṭhan. Ma cu tilawng rak si cang cu kan biaknak ngan deuh cu. Lian lian pa he cun map kan zoh khoi ka dah kan um lai te kan kai a cung bik kan phak hi cu Denmark kan phan dengmang cang. An lawng cung a dong kan hong phak hi lian lian pa kan i timi cu hi lawng an rak ser ning kong le khuaruahhar a sinak hi chim mu law hi lawng a ṭhatnak tluk hi kan chim khawh ṭung lai lo. Titanic tilawng a ṭhatnak kong hmanh hi tling lak in a chim kho lomi minung hmurka menmen kan si. Hi lei le van vialte sertu Pathian lianngannak hi nang le kei nih zeitik hmanh ah minung hmurka nih chim khawh ding a si lo i cu tluk cun a liannganmi Pathian a si. Kan ṭapphui kan chuahmi chung te ah khan sungku nih sakmi hla kha Isaiah Bible khi ka rel lengmang tikah zeitluk in dah Pathian lianngannak khi Isaiah nih a hmuh timi hla kha ka ṭialmi si. Cu Isaiah timi timi cu hi lei le van vialte hi dakaw pokpalawng chung ah hin arfi le thlapa vialte he electric kan thlai bantuk hin tlaitu ngei lo pi khin a thlai hna i zeizat dah an si khi a hngalh dih i khi vialte khi an min in a auh khawh hna i sermi thil vialte a sertu lawng si loin an i ṭhialkamnak vialte zong ṭuanvo a latu le anmah le an umnak zawn cio ah ṭha tein a chia i an min bak in pakhat hnu pakhat in a au kho i nangmah le keimah zong kan min bak in a kan au kho i na thin le lung le na thisen he zeitin dah rian a ṭuan i na thluak ne zeitin in dah na thinlung ah rian a ṭuan i ti vialte hngaltu Pathian a si. A lianngan taktakmi Pathian a si. Pathian lianngannak hi lei le van ah minung nih hin zeitik hmanh ah tling khitkhet in kan chim kho ti lai lo. Cu tluk i a liannganmi Pathian a si caah cun thangṭhat awk a tlakmi Pathian a si. Samuel kut nih Samuel cauk pahnih dal 22 cang li thangṭhat awk a tlakmi Bawipa cu ka auh i ka ral hna chungin a ka kham. A lian a nganmi thangṭhat awk a tlakmi Pathian cu nihin ni zongah hin kan ral kut in vawleicung khuaruahhar vansannak vialte in sual saltannak chungin sual mandan tatnak chungin sual ral vialte in nihin ni zongah hin a kan khamh khotu a liannganmi Pathian a si caah hin thangṭhat awk tlak Pathian a sinak hi a si. Cu ruangah cun Bible cahlun le Bible cathar chungah hin Pathian hi rak thangṭhat lengmang a si. Bible ca chungah Pathian an thangṭhat tikah cun ṭhawnnak hi a um zungzal i tuchan zumtu pawl nih Pathian kan thangṭhat ah hin Pathian ṭhawnnak hi a um ti lo. A zei dik aa dang hnga cu ka thei lo. Aa dang mi te chum ko lai ka zumh. US kan phak i ka lung ṭha setsai lomi vei khat ka ruah ah kaa lawm i a vei hnihnak ka ngaihchia ṭhanmi cu choir concert si. Phak ka te kan mino pawl kha he choir kha a sianginn ah kha an la cio i mino pastor cu nan hngalh lo kar ah hin choir concert an tuah hnak hna khan va kal ve hau cu me. Ka va kal le ka phak ka cu kaa lawm tuk. Aw, sianginn hmanh nih pei Pathian hla concert ah an sakpi hna hi ti kha kaa lawm tuk. An hnu ah ka ruah ṭhan lengmang mi cu ya anai zong ka chim kha kan senior pastor pa he ministry retreat ah kan va kal le cawnpiaktu an sawmmi pa he Bible biblical literature kha thiammi si ko Genesis in biathlam tiang ah kan cawnpiak ciammam a biafang zong he a kheh dih chim duhmi zong he chim dih nangmah na zum maw an ti ka zum lo ti cu. Cui ziah Pathian ṭhawnnak nih nihin zumtu hna kan thangṭhatnak ah ziah Pathian ṭhawnnak aa tel ti lo kan ti sisi ahcun phungmen in kan thangṭhat cang caah a si ti kha a pi chuak. Choir hna kan sak tikah ziah Pathian ṭhawnnak um ti lo. American hna nih sianginn hna hmak hmuhnak ah choir hla hna kha sak sawsawh a si cang caah a si. Bible cahlun chungah cun choir an sak tikah hin Pathian ṭhawnnak aa phuang zungzal ti fiang tein kan hmuh khawh. Chanrelnak cauk pahnihnak ngan panga a hme 13 in 14 zeidah kan hmuh ti si ahcun Israel miphun nih an biak an biaknak an upat bikmi cu Bawipa kuang si. Bawipa kuang chungah cun Pathian biakam fehnak, Pathian zohkhenhnak, an sin i rak i phuan tawnnak vialte hmelchunhnak kha a um i cu Bawipa kuang cu an pawng an chiah tik paoh ah Pathian dawtnak kha an philh ti lo i a cawm tawn hna nak le a zohkhenh tawn hna nak vialte kha an hngalh tikah cun cu Bawipa kuang cu an upat tuk i an biakinn chungah hin lai te ah hin an chiah tawnmi a si. Voikhat cu Bawipa kuang cu biakinn chungah luhpi ding a si. Hlasatu pawl kha an thim hna. Muko tumtu pawl an thim hna. Tuni zong Angun nih chim kha choir a ka cawnpiakmi hna si. Hlan lio ahcun choir hi a mi kip nih sak khawh a si lo. A thiangmi miphun ruahmi Levi miphun lawng nih sak khawh a si. Levi miphun a si lomi nih thangṭhat hlak hla an sa kho lo. Cuticun Levi mi pawl cu thangṭhatnak hla sa ding an si fatin te he an hruaitu nih zeitindah an ti hna? Thaizing cu thangṭhatnak hlasa ding nan si cang caah va le hna tuzan nan nupi le he rak it hlah u. Nan sualnak vialte rak i thianh u. Zeicah thaizing a thiangmi pa Pathian thangṭhat ding na si. Na sual thulhnawmnak he ra in na thangṭhat kho lo. Thianghlim tein upat awk a tlakmi Pathian a sining tein ra law thangṭhat ding na si caah ṭih a nung tukmi upat awk tlakmi Pathian hmaiah thaizing chuak ding na si caah tuzan hi duh paoh in khuasa hlah tiah upatnak taktak he hla an rak sak. An thiam taktak fawn. Mirang holh cun skillful a ti. Thiamnak khat taktak in hla an sa. Ṭha tein an cawng. Ṭha tein hlasa phun kha an chiah hna i lahkhah zong an paw zong an cawm hna. Cu tluk in cun thangṭhatnak hi biapi ah an rak chiah. Chanrelnak cauk pahnih panga kan van rel tikah cun Bawipa kuang cu pulpit cungah cun chiah ding a si i hlasa pawl cu an van thim hna i Bawipa kuang an run luhpi lai ah cun hla an sa. Choir an sa ciammam i Bawipa sunparnak kha biakinn chung cun min mei in aa phuang i an biakinn chung vialte kha min mei nih a zelh dih. Bible nih a hme 14 ah van timi cu tlangbawi pawl hna cu rian ṭuan awkah dir awk an si nain Bawipa sunparnak lianhngannak kha an biakinn ah mei min mei a khah tuk tikah khan dirnak hmanh ah khan khua an hmu lo i raithawinak ah dir ding kha an dir kho lo. Bawipa sunparnak cu an biakinn chungah cun a khat e. Bawipa hi hlathiang in choir in biak awk tlak a sining taktak in kan biak tikah hin Bawipa sunparnak aa phuang tawn i mi thinlung ah pawngkam ah Bawipa rianṭuannak kha Bawipa thlarau rianṭuannak kha tak in aa phuang tawn i nun hna hi a thleng kho tawn. Khrihfabu tuanbia kan rel tikah kum zabu 19 hong phak tikah cun mi pawl nih thawngṭha chim hi an ngai duh ti lo, a luat in an zah dih cang. Fapa tlau pa kong chim ding Bible rel ahcun tlau lai kir lai pa nih puai tuah piak lai ti kha an zah dih, nanmah phun hi kan an si ve. Adam tiah kan van ti ahcun Eden dum ah kal lai, thingthei ei sual lai, nupi nih tuk lai, sual lai aa thup, an zah dih tikah khan thawngṭha nih Khrihfa pawl he a rak hlanh kho ti hna lo. Cu tikah cun zumhnak ah kan pa le pipi father church father pawl nih zeidah an tuah kan ti si ahcun choir in thawngṭha an aupi ciammam i khuaruahhar in vawlei ah hin thlarau tlau tampi nih Jesuh Khrih kha an biak ṭhan i khamhnak an co ti hi fiang tein kan hmuh. Bible chung kan hmuh rihmi cu Jehoshaphat kong a si. Deuteronomy a ngan 28 a hme pahnih in pali chungah kan relmi cu 11 12 ah kan relmi cu Bawipa nih Israel mi pawl hi zeitindah ti hna kan ti si ahcun ka nawl nan ngaih si si ahcun ka thluachuah nan co lai ti hi si ko. Ka nawl nan ngaih si ahcun ka thluachuah nan co lai. Kaan khamh hna lai i nanmah aan dohtu hna nan ral paohpaoh kha nan hmai ah an dir kho lai lo i keimah nih kaan teipiak dih hna lai ti kha a si. Sihmanhsehlaw Israel pawl nih hin Pathian nawl an ngai lo i Pathian nih a kan ral hna hmai hin a kan khamh lai i a kan chuah lai ti kha an zum taktak lo i an lung a hring tawn. Sinain an tuanbia chung kan van rel tikah Bawipa nih a ti ning tein zumh awk tlak siangpahrang hi an chuak lengmang i cu siangpahrang hna lakah Bawipa aa bochan taktakmi siangpahrang cu Jehoshaphat a si. Jehoshaphat cu Pathian duhnak tuah kha a miphunpi ah hin Pathian duhnak tuahpi kha number one ah a chiami siangpahrang a si. Chanrelnak cauk pahnih ngan hlei sari in pakul kan rel si ahcun Jehovah Jehoshaphat kong hi nan hmuh lai. Judah siangpahrang Asaf fapa a si. A pa cu Pathian na bochan taktakmi a si. Pathian duhnak a kawlmi a si caah a fapa Jehoshaphat zong cu a pa bantuk tein pa Pathian kha a duhnak a kawlmi Pathian nawl a ngaimi a si. Pathian duhnak a tuah va tuah ah khin aa lawmmi a si i ani siangpahrang a ṭuan lio cu zeidah tuah kan ti si ahcun a kuttang rian ṭuanmi pawl hi amah nih zei rian dah a fial tawn hna ti si ahcun Pathian ṭhatnak kong hi Judah mi vialte sinah kal u law va chim u tiah tu hin a miphun vialte nih Pathian dawtnak le ṭhatnak hi an theih i thangṭhat an ṭhan khawh nakhnga tu hi Jehoshaphat nih cun a fial tawnmi hna a si. Cucaah cun Jehoshaphat uknak ah cun Pathian aa lawm i Judah miphun cu thluachuah an hmu. Mah belte cu voikhat cu Jehoshaphat cu Judah pennak pi cu ral khuaruahhar a nganmi ral nih an kulh. Cucu chanrelnak cauk pahnihnak ngan pakul ah kan hmuh. Ral nih an kulh i Moab miphun, Ammon miphun, Seir timi tlang ah ummi minung pawl nih khan kakip in an rak luh hnawh i Judah rampi cu tluk i a daimi Jehoshaphat pennak pi cu kan hrawh dih lai tiah an rak ra. Mah tikah cun siangpahrang pa cu a thinphang tuk, a tha a therh i ṭihnak in a khat. Cu tikah anih cu a tuah colhmi cu kan theih zungzal bantukin Jehoshaphat nih cun ral pawl nih an kan luh hnawh cang lai ti a theih tikah ralkap phunphun a au hna lo i zeidah tuah colh kan ti si ahcun Judah mi vialte hna kanmah ṭhawnnak a um lo hi, kan ral pawl tei kho ding thazaang kan ngei lo hi, zei kan tuah lai ti hmanh kan hngal lo hi, sihmanhsehlaw kan mit hi Bawipa cungah kan chiah lai. Ral nih an kulh hna lio caan ah Jehoshaphat nih tuahpimi hna cu kan zoh dingmi kan ral si lo hi, Bawipa a si hi, Bawipa tu zoh u sih a ti. Cu tikah an rammi vialte kha rawl ulh a sawm hna i pa vialte kha rawl an ulh i thla an cam i ngakchia le nu nih khan pa pawl an thlacamnak hi Bawipa nih a let hna lai maw, let hna lai lo ti kha an zoh. Hika hin van pial ta ka duhmi cu kannih Laimi bel hi cu Jehoshaphat te he kan i dannak cu rawl ulh hin mino le nu nih hin thla an cam i patung pawl nih hin an thlacamnak hi a let hna lai maw, let hna lai lo tiah a zohmi miphun kan si i kan i dang ngaingai. Annih cu kan miphun nih ral a tong cang ti an theih tikah cun patling vialte kha an i thawh i rawl ulh thlacam ma an chuak. Rawl ulh cu thla an cammi Judah pasal pawl nih thla an cam. Cu lio ah cun Pathian Thiang Thlarau kha rak ra ciammam i ho sin ah dah a phuan ti ahcun tlangbawi pa sinah a si lo, siangpahrang pa sin zongah a si lo, cungkam bantukin hlahruai pa sinah aa phuang ai. Ka ruah si. Kei ka hei ruahnak ahcun pastor sin hrawnghrang ah aa phuan ding si ka ti. Aa phuang lo. Pathian Thiang Thlarau cu ra i cungkam bantukin an choir leader pa, Laimi theihthiam bong kan chim si ahcun an choir hruaitu pa sinah khan, Levi pa sinah khan a rak i phuang. Cu tikah Pathian nih Jehaziel timi pa sinah khan aa phuang i ṭih hlah u, nan ral hi an tam tuk ko, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, thaizing hi nanmah tu nih vong kal hnawh hna u law nanmah nih doh hau lo tein hi ral hi keimah nih ka tei lai, kan tei piak hna lai i ti mu, dai tein dir u law nan sinah a ummi Pathian khamhnak kha nan hmuh lai tiah ti hna. Chanrelnak cauk pahnihnak a ngan pakul 14 17 ah kan hmuhmi si. Jehoshaphat le mipi cu Pathian mithmai cu an kawl i Bawipa aw an van theih taktak tikah cun an i lawm i zeidah an tuah ti si ahcun Hlasak a thiammi Levi mi hna kha phu hnih ah an van ṭhen hna i Pathian thangṭhatnak hla cu cu sa le ral lak ah cun an dir i thang taktak in Pathian thangṭhatnak hla cu an sak i Chanrelnak pahnih a ngan pakul hlei kua. Cun Jehoshaphat nih vawlei lei zoh in a lu a khun i Judah ram mi vialte le Jerusalem mi vialte kha Bawipa hmaiah an bok i Bawipa kha an biak. Cun Levi mi Kothah pawl hna le Korah pawl hna kha Bawipa Israel Pathian cu aw thang piin thangṭhat awkah an dir. Bawipa sinah raithawinak an tuah i thangṭhatnak hla an sak tikah chanrelnak pahnih a ngan pakul 21 22 kan zoh tikah cun Israel Judah miphun doh dingah a rami ral pahnih Moab le Ammon miphun nih khan tlangcung miphun hna kha an thah ciammam hna dih cikcek in an thah hna i an van thah dih hna bak khan anmah le anmah cu an that chan ciammam i Judah miphun nih doh hau lo bak in Judah a kulhmi ral vialte cu an thi dih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian sinin luatnak thluachuah an van hmuh i Bible nih zeiti set in dah an doh ve hna ti kha pakhat hmanh a ṭial lo nain fiang bak in a ṭialmi cu thangṭhatnak hla an sa i ral an tei ti kha a si. Judah miphun hna cu a thaizing ah cun an vong i thawh i an vong hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun lam cungah khan ruak lawng te kha an vong hmuh i annih pakhat hmanh ral teinak ding caah ṭuanvo anmah nih ṭuan herhmi pakhat hmanh um lo i ruak lak tu ah khan zeidah an vong i hmuh hna tiah cun ral pawl nih an kaltakmi sui ngun chawva vialte kha a tam tuk lawmlam i Judah miphun nih cun ni zeizat chung dah an char? Ni thum chung an char. Pathian ṭhat khawh ning cu anmah tein ral tei a hau lo. Din tei piak hna Pa Pathian nih a tei piak hna lawng hmanh si loin an ral a tei lawng hmanh si loin kan ral kan ṭih tuk tiah an ruahmi hna ral sinin khan khachuah tam tuk Bawipa nih a pek ṭhan hna kha kan hmuh. Annih in rian cu thluachuah char lawng a si. Cu tikah teinak an van hmuhmi pin lei ah a hme 27 ah zeidah kan ti si ahcun a nilinak ah cun nithum chung thluachuah an char i a nilinak a hong phak tikah cun Berakal timi nelrawn ah khan an i pum i Bawipa cu an thangṭhat i an cungah thil ṭha tuahmi khuaruahhar in an cung i rian a ṭuannak kha an ruah tikah thangṭhat lo hin an um kho lo i Bawipa cu an thangṭhat i Cu thawk cun an khua cun an kir ṭhan i a hmasa bik ah an tuah cu Pathian biakinn an kal i thangṭhatnak hla an sa ṭhan. Hi ah kan hmuhmi cu Jehoshaphat te nih an nunnak ah an ral kut chungin thangṭhatnak in Pathian ṭhawnnak nih a tlun a umpi hna tikah ral teinak an hmuh i rel cawk lo thluachuah an hmuh tikah an hmuh hnu zongah zeidah an tuah ṭhan kan ti si ahcun thangṭhatnak ṭhiamṭhiam Bawipa sinah an pek ko. Zumtu hna kan ral teinak hi Pa Pathian thangṭhatnak hna hi a rak si. Teinak a hmu cangmi nang le kei hna zong hi thu sawsawh ding kan rak si lo i Khrih in kanmah tuah kho bak lomi zungzal nunnak hna a kan cotermi thluachuah zoh tikah hin i lawmh tuk i phunzai chia ko vawlei nunnak angki ngeih lo kong ruangah phunzai caan pam tuk i na thlarau zungzal khamh a si ruangah hin Bawipa Pathian hi dongcat loin thangṭhat ding kan rak si. David nih zeiti Bawipa a lianhngannak hi thangṭhat zungzal le kei ka hmur cu a zungzal in thangṭhatnak a um lai a ti. Kan hmur hi zungzal in Pa Pathian thangṭhatnak a rak si ding a rak si. Cucaah cun cu Pathian cu aho nih dah kan thangṭhat awk a si? Salm 150 a hme paruk. Thilnung vialte hna Bawipa cu thangṭhat u. Mirang Bible ah ka lungfian ning ahcun a thaw a dawpmi paohpaoh nih Pathian cu thangṭhat u ti si ko. A thaw na thaw na dawp rih ahcun Pa Pathian thangṭhat ding a si. Hi thaw hi dawp har cuap ṭhat ti lo hnu ahcun dawp khawh ti lomi thaw si. Na thaw na dawp khawh ve rih, na chuah khawh ve rih i minute pakhat ah na lung vei 72 tor ve rih mi hi Bawipa thangṭhat awk a tlak taktak mi nunnak rak si. Minute pakhat ah vei 70 le vei 70 in vei za kar a tor lo sual i Minute pakhat ah zahnih hna tor sual si ahcun mangṭha cah ding na si nangmah hi. Minute pakhat ah voi 70 phak lo sual i 30 hrawng lawng a tor sual zong ah oxygen pek chom in nung dingmi na si i kan phoih lai i thi cang lai hi ti dingmi khi na si. Cucaah cun Salm nih timi cu a thawdawp rimi papo thil nung vialte tinak si ko thawdawp cu si ko lo maw? A thimi nih an thawdawp bal lo. A thawdawp rimi papo a nung rimi papo hi thaw an dawptertu Pathian hi thangṭhat ko law. Ho nih dah Pathian thangṭhat awk si? Thawdawp rihmi nangmah le keimah nih kan thangṭhat awk a si. Salm 34 pakhat. Bawipa cu a zungzal in ka lawmh lai. Amah thangṭhat cu a ngol in ka ngol lai lo. Salm 63 pali a fekmi na dawtnak cu Bawipa na dawtnak cu kan nunnak nakin hin a ṭha deuh. Nunnak nakin a ṭha deuh. Cucaah cun nangmah cu kaan thangṭhat lai. Ka nun chung paohpaoh cu kaan lawmh lai i nangmah lei ah ka kut ka hler lai i thla ka cam lai. Salm sa le 34 pakhat pahnih Bawipa sal vialte hna ra u law Bawipa cu thangṭhat u sih. Zan i a biak chung inn chung i rian a ṭuanmi vialte hna mah cu thangṭhat u sih. Thlacam in a biakinn chungah nan kut hler u law Bawipa cu thangṭhat u. Bawipa i a ṭhatnak ruangah zungzal hmunmi a fekmi a dawtnak ruangah a lianngannak ruangah a kan dawtnak rel cawk lo a kan pekmi thluachuah ruangah hin thangṭhat awk a tlak taktakmi Pathian a si ruangah Korin kuat khat dal ruk caang hlei kua caang 20 nih cun nan pum hrimhrim hi Bawipa thangṭhatnak ca hmang u. Bawipa sunparnak a pemi pum siseh a ti. Nan pum hrimhrim kha kan hmur lawng si ti lo zeidah si cang kan pum hrimhrim in Bawipa hi thangṭhat awk kan pek. Cucaah cun tuzan choir concert kan tuah tik zong ah hin BBC mino hna zeitluk in dah aw nawn ṭhat i BBC Khrihfabu pawl zeitluk in dah nangki ah dawh in lai thil hna thian ah khat maw ti zoh ding si hrimhrim lo i a dawtnak in a khatmi pa Pathian thangṭhat awk tlakmi Pathian a biami kan si ruangah hi a kan pekmi aw le zai in Bawipa kan thangṭhatnak si. Choir devotion ṭialmi pa nih a chimmi bia ka duh tukmi cu na aw hi Pathian nih an pekmi laksawng a si. Thangṭhatnak an hei hman ve khi Pathian na hei pekmi laksawng a si ve. Bawipa nih holh khawhnak aw hna kan pekmi hi Bawipa laksawng a si. Zai mi kong ceihnak ah na hman ahcun Satan laksawng ah laksawng na hei chuah si ko. Bawipa thangṭhatnak ah Bawipa nih an pekmi aw kha a au thluahmah si si ahcun an pekmi laksawng kha amah na hei pek ṭhan ve kha a si. Choir hi Bible chungah hin tampi kan hmuh khawh. Kan um a har ruang kan sakmi si hrimhrim lo. Chanrelnak ca pakhatnak 15 16 22 ah David nih choir group rak ser i minung pahra an si. Chanrelnak cauk pakhatnak ngan 23 a hme panga pakul ah Solomon nih choir group a ser i minung thongli an si. Ezra ngan pahnih 41 ah Zerubbabel nih biakinn khuai ah ser i minung 200 an si. Nehemiah ngan pasarih a hme pakhat ah Nehemiah khuai a um i minung 250 an si. First century lio kum zabu pakhat lio ah Jewish Judah miphun chungin tuanbia thiam pa nih ca ṭialmi Josephus nih ca ṭialmi cu Jerusalem temple i khuai ah hruaitu dingah training pekmi hi minung tinghnih leng an si cang e tiah a ti. Cucaah cun Bible chungah Pathian zumtu pawl he zeitindah an min an rak auh tawn hna kan ti si ahcun e Khrihfa pawl khi an ti tawn hna lo. Annih cu zeitindah auh an rak si kan ti si ahcun khi Pathian thangṭhattu pawl khi, Pathian sinah lawmhnak bia chimtu pawl khi ti an rak ti tawn hna. A ruang cu Bawipa dawtnak a hngal i Bawipa rak zummi hna nih hin an lei le an hmur le an nunzia hi thangṭhatnak le lunglawmhnak biachim lawng te rak si kaw, mi nih zumtu an hmuh hna khin khi Pathian thangṭhat hmangmi pawl khi an rak ti hna. Cucaah cun zumtu ram hna, chanthar zumtu pawl hi tah kan mui hi kan zoh hna selaw khi Pathian thangṭhatnak, Pathian thangṭhat, people of praise, Pathian thangṭhatmi pawl khi tiah ti awk in kan um lo sual si ahcun thangṭhat awk a tlakmi Pathian thangṭhat awk a hngal rih lomi zumtu kan si sual hnga. Hebru 13 15 16, cucaah Pathian cu thangṭhat zungzal u sih. Cu thangṭhatnak cu Jesuh min kha, Jesuh min kan ka in kan phuan kha a si i cucu Jesuh thawngin Pathian sinah kan pekmi kan raithawinak a si. Jesuh thawngin Pathian kan pekmi kan raithawinak cu Jesuh min dong cat loin kan chim i thangṭhatnak kan pekmi hi a si. Donghnak ah zei ruang ah dah Pathian hi kan thangṭhat khun awk a si ti si ahcun kan co laimi a laksawng ruangah a si. Zumtu hna caah chiahpiak kan simi kan co laimi vanro ruangah hin Pathian hi thong kan tlak lio zongah sizung kan um lio zongah bil pek awk kan ngeih lio lo lio zongah kan ngeih lo lio zongah kan dam lo i lungrethei in kan um lio zongah hi vawlei chikkhat kan tuar hngami piahtana vialte kaltak in kan co laimi a kan kamhmi a ro ruangah hin Bawipa thangṭhat awk kan rak si. Kuatkhatnak Johan a ngan pathum a hme pahnih ka dawtmi ka fale hna atu hin kannih cu Pathian fa kan si cang. Asinain zei kan lawh lai cu a fiang rih lo. Sihmanhsehlaw Khrih a langh tikah amah Khrih bantuk cu kan si lai ti kha kan hngalh. Zeicahtiah a sining taktak tein kan hmuh lai. Johan 14 pahnih pathum ka pa inn chungah khaan tampi um ko i cuka i nan ca hmun va timh awkah ka rak kal lai. Cu bantuk in si hlah sehlaw cu hiti hin kan chim hna hnga lo. Cun ka va kal lai i nan ca i ka va timh dih hnu ah ka rak kir ṭhan lai i ka sinah kan lak hna lai. Cun kan umnak ah nannih zong nan um ve lai. Pa Pathian nih nang le keimah misual vialte caah inn a remh i cu inn ah cun um ve ding kan si. Biakam a let bal lomi Pathian a si. Min thangṭha ko seh. Korin kuat khat dal hnih cang kua sihmanhsehlaw Cathiang nih vancung kong a chimmi cu sihmanhsehlaw Cathiang nih ahohmanh nih an hmuh bal lomi le an theih bal lomi a si kho lai tiah ahohmanh nih a ruah in an ruah bal lomi kha theng te kha Pathian nih amah a dawtu hna ca i a timhmi cu a si. Vancung khua hi ahohmanh nih zeiti pungsan in dah a si lai ti a hngalh in hngalh khawh lomi a ruah in ruah khawh lomi hmun ṭha Bawipa nih a kan remhpiak hi hi vawlei chikkhat kan tonmi harnak nakin a sunglawi deuhmi a si. Cucaah cun Paul nih ti pengmi cu hi vawlei kan tonmi harnak hi cu chikkhat te lawng a si. Vancung i kan co laimi zungzal nunnak he cun tahchun awk hmanh a tlak lo. Cucaah cun i lawm zungzal ko zumtu hna Khrih thawng in nan co laimi thluachuah hi a ngan tuk fawh amah tu sin tu an i luam law thangṭhat zungzal ko u tiah Paul nih a kan tinak kha a si. Korin kuat khat dal 13 caang 12 atu i kan hmuhmi hi cu thlalang fiang lo chung i kan mui mawchial chual in kan hmuhmi bantuk khi a si. Sihmanhsehlaw cu tikah cun hmaitonh tein kan hmuh lai. Atu i kan hngalhmi hi cu a cheuchum lawnglawng a si. Sihmanhsehlaw cu tikah cun Pathian nih a kan hngalh a ka hngalhnak a tlin bantukin ka hngalhnak zong a tling ve lai. Zumtu hna tu Pathian kan hngalh khawhmi le vancung khua tiah kan ruah khawhmi khi cu thlalang maw chichial in kan na bihmi bantuk lawnglawng khi a si. Pathian hi hmaitonh in kan ton te tikah cun nihin ni ah amah nih kan tling khitkhet tein kan kong hngalh bantuk te hin vancung ah cun amah kong zong hi tling khitkhet tein kan hngalh ve te lai e. Biathlam dal li cang 11 an sui luchin kha bawi ṭhutdan hmai ah cun an chiah hna i kan Bawipa le kan Pathian nangmah cu sunparnak le upatnak le lianhngannak kha hmuh awkah aa tlakmi na si. Zeicahtiah zeizong vialte kha nangmah nih na ser hna i nangmah duhnak bangin annih cu ser an si i nunnak an ngei. Vancung khua ah hin an zungzal nunnak sui le chinpi kha an chiah i Pathian thangṭhatnak hla an sakmi cu sunparnak lianhngannak hmuh awkah aa tlakmi Pathian na si. Zeicahtiah zeizong vialte hi nangmah nih na ser i nangmah duhning bantuk te nunnak an ngeihnak zong hi a si ti u le nau hna nang le kei zong hi Bawipa nih a kan sermi kan si. Amah duhning tein tu hi nunnak thaw kan ngeihnak hi a si i cu Pathian cu zungzal nunnak zong kan kamhtu a si. Nihin ni ah ruah awk hmanh a kan hngalh khawh lomi zungzal nunnak vanram a kan serpiaktu, innkhaan a kan rempiaktu, Pa Pathian sinah zungzal a kan chiatu Pathian, cu dirhmun kan phak khawh nak hnga ding caah cun a fapa zuah loin pe siangtu a kan dawtu Pathian a si. Keimah hmai ah hin zei bantuk hmanh in sual ko u, nan sualnak sanduk bantuk in sen hmanh seh, horha bantuk in ka ranter lai tiah bia a kan kamhtu Pathian a si. Cu Pathian cu kan biakmi Pathian a si caah hin thangṭhat awk a tlak taktakmi a si. Hla pulpit cung i kan sak i kan kai zong hin ningzah awk pakhat zeihmanh a um lo i hi misual rual hmai ah va dir in ning va zahnak nakin cun zungzal nunnak pa Pathian tu hi zoh i awchia te kan si zongah lawm taktak in rak thangṭhat dingmi Pathian tu khi rak si. Na aw na zai kha Bawipa nih biapi ah chiahmi si lo. A dawtnak na hngalh i thangṭhat awk na hngalh le lunglawm taktak in na thangṭhatmi tu kha a si. Facebook ah ka hmuhmi ka nihchuak tuk nain thazaang ka lak tukmi cu Kawl nu te kha piangthar ciammam ko mi fanau Kawl awlai khi cu lai taktak khi si ve. A zeiti hmanh a khi lak awk zong a ṭha lo, keyboard an pek zong ah aa hlei lo, pek lo zong ah aa hlei lo, guitar zong aa hlei lo eh. A timi hna cu ai kei cu zum lo tu tein zumtu thar te rak rami ka si. Nan hei chimnak ah hin Pathian nih hin aw la zai hi cu biapi ah chiah dawh si hlah kaw thangṭhat ve phot ko ning tum hlah ko a ti hna i a ṭhuat ve tak hi cu mi fanau dawn a thok i lan dong rua ka ti. A aw hrimhrim khi kei hi music thiam ngaimi ka si ti khin zeiti pungsan in dah kan hei tlaih piak hnga ti zong khin ka tlai kho bak lo nain hei tui khawh ve ning cu kawl na lin lak a hla sak ma cha thlan zong chuak di e vawlei cung ka hmuh balmi thangṭhatnak hla sak ahcun ṭha bik dara maw si ti he keimah nih cun ka ruah. Zeicah? Bawipa thangṭhat hi aw le lai aw lai le lai lo si lo. Thangṭhat awk tlak Pathian a sinak kha a hngalmi hna nih lunglawm taktak in chung in a chuakmi thangṭhatnak pek cu Bawipa nih a cohlanmi thangṭhatnak ṭhawnnak hmual a ngeimi thangṭhatnak a si. Cucaah cun tuzan kan thangṭhatnak zong hi Bawipa nih thluachuahnak a pek lai i sunparnak a co hrimhrim lai tiah ka zumh. Biadonghnak ah u le nau hna kan bu zong ah mino tampi nan um e khuai ah kai lomi tampi kan um ve. Pathian sunparnak kan peknak ding caah hin cooperate worship an ti. Hmunkhat te ah Pathian kan biak khawhnak hmun cu hla kan sak ṭi lio caan hi a si. Cucaah mino hna kan no lio caan ah hin khuai ah kainak in Pathian sunparnak kan pek khawhmi a si. Na nunnak aan khamhtu nunnak pek in zungzal nunnak co khawhnak hnga ding caah thisen in aan cawtu Khrih na thangṭhat khawh hi. Mi bantukin mission na kal kho men lai lo. Mi bantukin thawhlawm na pe kho men lai lo. Na tuah khawhmi vialte lakah tu lio nan dirhmun ah mino hna sang bikmi cu choir zumhtlak te nan kai i upat awk tlakmi Pathian kha zumhtlak tein choir ah nan i telnak in nan thangṭhat hi a si. Cucaah cun mino nih kan tuah khawhmi lakah sunglawi bikmi a si tiah kan ti khawh. Cucaah cun thangṭhat dingah nu le pa hna nan fale zong hi choir kainak ah rak thlah hna u. Cawnpiaknak ah kanmah bu cu kan cawnpiak hi um sasai hlah ko nan ka hal bal lo e. Cawnpiaknak ka kal an ka hal tawnmi cu sia thawng khuai ah kai hi kan fale lohlaknak men vaivuanhnak men si rua e. Khuai ah kai ah hin kan fale liam lam hi an rawk i kan nih cu kai lo te inn ah kan chiah ko hna zeitin dah na ruah ka timi hi an um tawn. Ka timi hna cu inn ah inn khan tawh nan hret chung hna zong ah khin tawh hrenh chung te nan hren hna zong khin nan fanu nan fapa khi an him hlei lo fawh. Thangṭhatnak an kal i thangṭhatnak a hngalmi cu a va pemh te tikah cun khuaruahhar na ka bawipa nih hman te lehlam lai cu inn hren hen him lo dakaw nanmah nu le pa lungfim fim hman nan him ṭung lo tu le tu pei nan vaivuanh lengmang ko hi kai ti ko. Cucaah cun nu le pa hna kan fale biatak Pathian thangṭhatnak hmun ah an um hi sunglawi tukmi a si. Cucaah cun Pathian thangṭhatnak nih nunnak ral teinak a kan pek tawn e. Choir ah kan um ve nak nih hin mi nun in nun kan cawng, thangṭhat awk tlak Pathian a sinak kan theihter, thangṭhat nun a kan ṭhang e, donghnak ah teitu ah a kan ser tawn. Bawipa Pathian hi thangṭhat awk tlak si caah kan aw kan zai a ṭha bik, kan nunnak kan pum hrimhrim hin zungzal in thangṭhat si ko seh ti kha tuzan ah chim ka duhmi si. Ṭha bik in Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.